Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago, sijibenne bekkunore. Bebon lok, tomare hoidong ekko nuo gan ejer, se gano nangan olode Nejem Tore Dori. Channel olode ENT Melody, jiyot nahi Rebeng ganno mane super hit oye, siyot first music video. Te ibe olode tar se channelot second music video. Te ganno shooting oyede olode Guwahatit, actor actress olakke Dangu Antoy Chakma aro Dangubi Anurag Chakma. Tar poredi cameraman olode Firoz Chakma, te aro ganno giyonne olode Dangu Hiramoy Chakma aro Dangubi Pinky Chakma. Tar mane tara juribo hobor pa hamakkai gurinei tara ganun dol on. Te ei pollabo do aja gorong ei ganno hamakkai guri dol obo. Interesting jinis olode, ikkunu mui Tripurat agong, ei video bo mui Agartalattun shoot gorongotte. Gelle hille mui Kanchanpurot jeyong, sidu mane Bebaste Kumarghat jeyong, Dangu Hiramoy Chakma loi ettor oyongoi. Tara idu mui batiyongoi, vlog baneyong, interview leyong, siyan tomare hoidong mui. Ei somoyot mane camera an scroll gotte se degonge mane update icche, notification icche, ikko nuo music video ejer gurinei. Thik age? Te siyot sange Dangu Hiramoy nangan age. Ongore mui mane Kumarghatot elung Dangu Hiramoy Chakma loge, jekkene mane ei hoboran peyong je ikko gan ejer, se notification dikkong ai. Te loge loge mui tare request gocchong, te more guitar loi bajinei mane guitar bajinei te ganno ekkana gei suniye, as well as audio bo ekkana te suniye more. Mui tare request gocchong. Te anyway, ganno dol age, siyan hoi paring monot puribo tomar mane dol age, te voice lo dol oye. Tar poredi hamakkai gurinei tomar request guri mane tumi se channel-o link-an ei video bo description-ot di dim, jeinei je mane subscribe goccho goi jani ebo nw gore de oi. Sibe nuo channel, just ikko video release oye de, ene sibe hit oye, Rebeng se ganno. Thik age? Te mui interview liyong Dangu Hiramoy Chakmare, mui interview liyong hille Kanchanpur, actually Kanchanpur balukko artist piyong oi. Se bisoye tomare hakkene mui live stream-o gurim, live stream gurinei hom, tar poredi aste aste gurinei mui jekkene lui mui mo jagat, Rajasthanot te mui video edit gurinei mane tomare ikko guri mui interview series release gurim ai. Te jai hok, ei video bo olode mane sonotte banei dongotte ekkena aro hijicche gurinei mui jidur information piyong. Te release hokke obo, release obode teaser an bile icche oi pare ba hille oi pare, sikkune obode ai de, sikkune ekkan plus minus oi pare, mane tumi, tomare jan information dilung ai. Te full video bo yo mane ek sapta 10 din se pore hamakkai gurinei siyan general concept ai na, mui idu exact hobor nei, mui andaj onuman lagangotte, andaj lagangotte mane ek sapta 10 din ba 15 din poredi maximum se video, full video bo hamakkai gurinei bekkune se pebong. Te agedi tarar dijonor ikko gan elo sangadik gurinei dol oye, se gano mui personally bari hoj pedung, Hojpanar Duniyat. 2 bojor age se release oyede, Shillongot je shooting gocchonne, Hojpanar Duniyat, Dangu Putingulo aro Dangu Tuhina, Dangubi Tuhina Chakma tara giyonne, live disim se channelot. Se poredi aro mane ikkunu ei gano degongotte, aro moddedi tara gan gocchon nahi hobor no pang, siddure ebo mui research guri de sobar somoi no pang. Anyway, te aja gorong ei gano dol obo. Te bebon lok ei video bo iddur, jani ei update an jani to gom peyede oi, video bo gom peyede oi, sale ekkena video bo like, comment, share guri do. Ar judi jani mo channel o first time icche de oi, sale ekka doye gurinei channel o subscribe guri do. Te lak pabi obong next video bo, serokom hojone gome thakko, bye bye, take care.